Merhaba sevgili anneler. Benden en çok istediğiniz kürü hazırlamaya geldim. Öksürük için ne öneriyorsun, ne uyguluyorsun? İşte bunu. Bunun için gerekli olan bir cezve, pekmez ve tereyağı. Bu kürü 6 ay üzeri bebekler için uygulayabiliyorsunuz. 1 tatlı kaşığı tereyağı ekliyoruz. Bunu eritiyoruz. Burası çok önemli. Yakmamamız gerekiyor. İçine 1 tatlı kaşığı pekmez ekliyoruz ve 1 tatlı kaşığı su ekleyip karıştırıyoruz. Bu kürü yatmadan önce geceleri 1 tatlı kaşığı olarak verin. Arkasından su ya da herhangi bir içecek içirmeden çocuğunuzu yatırın. Boğazını rahatlatacak, öksürüğünü kesecektir. Anneanne usulü bu kürümüz size çok fayda sağlayacak. Böyle küçük bir şişeye boşaltıp 3 gün boyunca sadece geceleri içirin. Bana teşekkür edeceksiniz. Önümüz kış, muhakkak deneyin diyorum.